Non zuan dia, non zuan dia, nang leh kei ding hi, kha dangtak, kha dangtak kihong tuinak hi. Berean Bible Study Series ngaikhetute tengteng, na vek un Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. Tuni a i kikup khawm nawn ding uh, Toupa saptuam akipan pialmangna chih thupi zang in a, Toupa thu sut khawm nawn leng i chi a. Series masa a saptuam khat kia Toupa Jesu Khrist in ana lamkhia ahihdan i gen ta ua. Huai saptuam tuh tangtawn thiltup, Pathian in tangtawn a thiltup ana neih, amah leh amah thakhat a hong om tawm guih mawk hilou, huai a tanglai ni akipan a genkholh a na om, zawlneite tungtawn a na genkholh, genkholh a om bangbang a Rom kumpite lal lai a Jesu Khrist mahmah in a sawltakpite dam lai a Jerusalem khua akipan a na phuhkhiak Toupa saptuam ahihdan i sut ta ua. Huai Toupa saptuam khat, pumpi khat, Ephesa bung 4 chang 4-na i sim ana gen, huai pen hong paitou zel ding hinapi in a, tuni in a saptuam khat hi nawn talou in a, hiai Christian khovel pumpi hi pawl khenthang tampite in a ana huap ta a. Tua ana huapna toh kisai in a bangchibang a hichibang pawl tuamtuam a khenthangna hong om thei hiam chih hi i Laisiangthou mah zang in a zong khawm in a sui khawm nawn leng uthuai sa hi. A masa in a Thessalonika thon nih bung 2 tang 3-na sim masa leng uthuai sa a. Thessalonika thon nih bung 2 tang 3-na ah, kuamah in bangchimah in hon khem kei uhen. Khelhna mipa, mangthang tapa hihlat a hong om a, pukmangna hong om masak kei leh huai ni lah hong tung lou ding ahi ngal a, a chi a. Hiai a sawltak Paul in Thessalonikate kiang a Jesu Khrist a hong pai nawnna ding toh kisai ana gen a. Huai a gen lai in a, Jesu Khrist a hong pai nawn ma a, a hong tung masa ngeingei ding khat ana om a. Huai tuh khelhna mipa a hong kilang ding a, huai khelhna mipa chu mangthang tapa hi a, huai hihlat in a hong om ding a, huai zoh chiang in a pukmangna hong om masa ding ahi, a chi ahi. Jesu Khrist a hong pai nawn ma a, saptuam dik akipan a pialmangna, pukmangna, apostasy hong om ding ahi chih hi genkholh in a ana om ahi. Huaiziakin tuni in a, hiai pukmangna, saptuam khat kia Jesu Khrist in ana phuhkhiak, huai saptuam khat akipan a pialkhiakna, pukmangna, pialmangna bangchibang a hong om hiam chih hi en khawm lehang uthuai sa hi. Hiai a, Johan bung 17 tang 11-na i sim leh, Jesu Khrist in leitung a hong pai lai in a, nungzuite kipumkhat a om theihna ding un a ana thum a, Johan bung 17 tang 11-na ah, Pa Siangthou aw, nang kei na hon piakte na min in hum in, pumkhat a hih theihna ding un. Eimah pumkhat i hih mah bangin, a chi a. Jesu Khrist a sih ni ding a, a sih ma a a thumna, nungzuite a ding a, sawltakpite a ding a ana thumna chu bang hiam i chih leh, kei na hon piakte nang hum in, pumkhat a hih theihna ding un, a chi ahi. Huaiziakin nungzui sawltakpite pumkhat a omkhawm ding uh Jesu Khrist in ana ngetsakna hi a. Tang 20-na, Johan bung 17 tang 20-na sim suak suk lehang, sawltakpite kia ding a ana ngetsak hilou in a, tang 20-na bang gen hiam i chih leh, hiai khawngte a ding kia a ngetsak ka hi kei a, a thu ziak ua kei hon gingta lai dingte a ding a leng ngetsak ka hi, a vek ua pumkhat a hihna ding un, a chi ahi. Hiai khawngte kia a chih kha sawltakte a genna hi a, sawltakpite nungzui 12-te a ding kia kipumkhat ding a ngen ka hi kei a, amau thu a hon gen ding ua, huai a thugente uh ziak a kei hon gingta lai dingte a dingin leng pumkhat a hih theihna ding un, a vek ua, a tuamtuam a om mawk lou a, pumkhat a hih theihna ding un a ka hon ngetsak ahi, chi in a Jesu Khrist ana thum ngitngit ahi. Hiai hi a sih ni di zan a thumna hi. Huaiziakin Jesu Khrist thumna tuni a amah gingtute tengteng a tuamtuam a ei ut bang a pai mangthang a, i ut pawl peuh zom a om ding hilou in a, pum khat a om dingin a Jesu Khrist in a thumna, ngetna ana nei ahi chih i mu thei hi. Hinapi in a, tuni a i Christian na khovel a, pawl khen thang a kidim in a i na om ta. Jesu Khrist thumna ngeingai in ana om kei a. Bangchidan a hiai saptuam khat kia ana phuhkhiak a kipan a pawl tuamtuam hichia hong piang khe thei mawk hiam chih hi tuni'n a ngaihtuah thang leng uthuai sa a. Isai bung 34 tang 16na i simsim sa hi a, series masa lam te ah leng. Toupa laibu ah zong unla sim un, huaite lak ah khat leng a kimlou a om kei ding a, khat leng koppih neilou omlou ding ahi, ana chi hi. Huai bang dungzui in a, hiai Laisiangthou pekte ah a bukim sahkhua toh kisai a, sinsakna bukim piak a om, thuneihna tengteng kitunkhawmna, Pathian thutak laibu in a, hiai pawl khen thang tuamtuam tampi hong om khete, Toupa saptuam a kipan a pialmangna hong om toh kisai bangchibang ana gen hiam chih hi sut khawm nawn leng uthuai sa hi. I point masa ah, hiai pialmangna pen Laisiangthou a gen khol a ana om hi hiam chih hi Laisiangthou te a kipan in a en leng uthuai sa hi. A masa penpen in a, Jesu in a, a nungzuite kiang ah hiai pukmangna hong om ding ahihdan ana gen khol hi. Matthai bung 7 tang 15na i sim leh, Zawlnei takloute lak ah pilvang un, huaite tuh belam vun silh in na kiang uah hong pai nak ua, a sunglam uh lah nge duh gawl pipi ahi ngal ua, a chi hi. Zawlnei takloute, zawlnei i chihte kuate ahia leh? Zawlnei i chihte chu Pathian kamsang mite ahi uhi. Mihingte kiang a Pathian thutak piakkhiak a om theihna dia Pathian in a houpih mite, Pathian thutak pawsawntute, Pathian thutak genkhe ding a seh a om mite tuh zawlnei ahi uhi. Nidang lai in a zawlnei Isai te bang ana om ua, zawlnei Elija te bang, zawlnei Elisha te bang ana om ua, zawlnei tampi ana om uhi. Huaite kiang a Pathian thu a tung a, Pathian in a kiang ua thu tung bangbang, kumpite hiam, Israel mipite hiam kiang a ana gen sawn zel uhi. Hiai a, Matthai bung 7 tang 15na Jesu in a, a nungzui 12te kiang a ana genkholhna tuh, zawlnei takloute lak ah pilvang un, Pathian thutunna ka hi kichi hinapi, Pathian thu gen ka hi kichi napi, Pathian in a kiang ua gen ding a a piak hilou, thudang gen zawlnei taklou hong om ding ahi, huaite lak ah pilvang un chi in a, sinsaktu diklou hong om ding ahihdan Jesu in ana gen khol ahi. Huan a a nihna ding in a, sawltak Paul in a, Ephesa khua a saptuam upate kiang a, hiai pialmangna hong om ding ahihdan ana gen khol nawn a, Nasepte bung 20 tang 29 apan 30na kikal sim nawn leng uthuai sa hi. Sawltak Paul in a Ephesa khua a Toupa saptuam a saptuam upate kiang ah hichi'n a gen ahi. Ka pai nungin ngehangte na lak uah hong lut ding ua, belamte a hawi kei ding uh chih ka thei ahi. Noumau lak a mi nangawn, nou saptuam upate lak mahmah a mi nangawn, nungzui pawlte amau lam a kaimang dingin, thutak kaikawi na hong om ding uhi. Saptuam upate lak akipan mahmah mite, thutak hiai Laisiangthou a kigen bangbang hilou, hiai Laisiangthou thu pansan hinapi a kaikawi, gen lamdang, nungzuite amau lam a kaihmang theihna ding ua thutak kaikawi hong om ding na hi uh chi'n a hilh ngiatngiat ahi. Huaiziakin a, Jesu Khrist in a den a Matthai bung 7na i na sim a, nge duh gawl ana chihte mah hiai a sawltak Paul in a ngehangte chi'n a ana gen a, kon pai khitsan nung chiangin Ephesa khua Toupa saptuam sung a, Toupa saptuamte lak ah ngehangte, zawlnei takloute, thutuam gen mite hong lut ding uh ahi. Noumau lak ah, nou saptuam upate lak mahmah mi nangawn, nungzuite amau pawl a kaimang dingin a, pawl tuam a kaikhe dingin a, na lak ua mi mahmah hong, thutak kaikawi hong om ding na hi uh chi'n a ana gen ahi. Huaiziakin thutak kaikawi mite chu koi a hong kipan ding hiam i chih leh, kumpi gilou kua hiam khat Antichrist min pua hong pai a, Toupa saptuamte dodal a hong om ding hi guih lou in a, Toupa saptuamte lak a saptuam upate akipan a hong kipan ding ahi uh chi'n a, teltakin sawltak Paul in Ephesa khua saptuam upate kiang a a gen ahi. Galatia bung 1 tang 6 tang 7na, Galatia gam a saptuamte kiang a hichibangin a gen sawn a, Khrist hehpihna ziak a nou hon sampa, huchi guih a tanchin hoih tuam lam a na kiheisan uh lamdang ka sa hi. Tanchin hoih tuam. Maw, hiai a tanchin hoih Pathian in set det dingin a hon pe khin ta a. Hiai toh kibang lou, tanchin hoih ahi chu chi thou, hileleng tanchin hoih tuam lam ah na kiheisan uh lamdang ka sa hi chi'n Paul in Galatia gam a saptuamte kiang a gen ahi. Tanchin hoih dang a om ahi kei a, noumau hon hihbuai in, Khrist tanchin hoih hihlamdan ut, tanchin hoih kaikawi ut kuate hiam a om uh ahi zaw, chi'n a i Laisiangthou in a gen ngekngek ahi. Huaiziakin a pialmangna hong kipan ding chu, hiai Jesu Khrist in thutak ginna khatvei a set det ding a piak chia Juda in tang thumna a, Juda laikhak a na gen. Huai ginna thu pen sen den lou, sen den lou a, huai ginna thu pen kaikawi a gen lamdang, tanchin hoih tuam gen hong om ding. Huaite ziakin a pialmangna hong om ding ahi chi'n a sawltak Paul in Galatia gam a saptuamte kiang a na gen ahi. Huaiziakin a hiaite akipan bit theihna dingin sawltak Paul in bang a gen a leh, Nasepte bung 20-na mah leh kik nawn leng Ephesa khua saptuam upate kiang a hasotna ah, Nasepte bung 20 tang 31-na ah, kiveng gige in om un, alert taka om gige dingin a, Pathian in a, Jesu Khrist in a sawltakte tungtawnin ana sinsak ahi. Huan a thumna ah, sawltak Paul in Korinth te kiang ah hiai pukmangna toh kisai hong tung ding ahihdan ana gen nawn ahi. Korinth nih bung 11 tang 13 akipan 15-na kikal a i sim leh, mi huchibangte zaw Khrist sawltak a kibawl tawm. Maw, huai zawlnei takloute ahi gen. Khrist sawltak a kibawl tawm, sawltak takloute, nasem mi, mi khemhatte ahi ngal ua. Huai ahihleh a lamdang kei, Setan leh vak sawltak bangin a kibawl tawm nak ahi. Huaiziakin a nasemtute leng diktatna nasem mi bangin a kibawl tawm mahleh uh, thil lamdang ahi kei. Huaite tawpna zaw a thilhih bang zel un ahi ding hi. Huaiziakin Korinth te kiang chiang taka na gen nawn. Khrist sawltak a kibawl tawm, sawltak takloute hong om ding uahi. Huai mite chu nasem mi, Pathian nasemtu banga kikoih. Hileleng khemhatte, bangziak a khemhat chi hiam i chih leh, zuau gen a midangte a va khem uh hi pah louin, hiai thutak toh kituak lou, hiai thutak in a gen bangbang hilou, tanchin hoih dang a gen ziak un a, nasem mi, mi khemhatte ahi uh chi'n a ana chiamteh ahi. Bangziak a huaite lamdang lou ahi chi ahi. Bangziak a lamdang sa lou ahia leh, Setan leng vak sawltak banga kibawl tawm nak ahi a chi ahi. Huaiziakin a pa uh Setan, Setan vak sawltak a Toupa angel banga kibawl a na sem a om bangbang in a, zawlnei takloute, thutuam gen mite, Setan bangbang a hong pai ding uahi chi'n a ana gen khol ahi. Huan a lina dingin a, sawltak Paul mah in a, Thessalonika khua saptuamte kiang a ana gen khol nawn a, Thessalonika thon nih bung 2, tang 3 akipan tang 12-na kikal ah. Hiai ahi, detail mahmah in a, a hon gen suk ding a, awl in a i sim ding a, a hilhchetna leng i gen khawm ding a. Thessalonika thon nih bung 2, tang 3 akipan na i sim di. Kuamah in bangchimah in hon khem kei uhen. Khelhna mipa, mangthang tapa ngei a hong kilat kei leh, huai ni tuh tung lou ding ahi ngal a. Huai pukmangna a hong om masak kei leh, Jesu Khrist hong pai nawnna pen om lou ding ahi, hong tun ma a pukmangna hong om ding ahi chi ahi. Maw, tuni a Jesu Khrist hong pai nailou. Jesu Khrist hong pai nawn ma a tung ngeingei ding pukmangna hi chi a Thessalonika laikhak nihna bung 2 tang 3 akipan 12-na kikal ah hon na gen suk ahi. Ahihleh hiai a khelhna mipa, mangthang tapa chi a gen kua hia leh? Hiai hi, pukmangna hong om ding chiang a, pialmangna a involvement nasa nei, nasatak nei. Hiai khelhna mipa i theih chet theih leh, huai akipan in a, hiai pialmangna hong kipat dan hi bultum takin Laisiangthou sinsakna i thei thei ding ahi. Hiai khelhna mipa hihnate, bung 2 tang 4-na akipan in a hon gen suk a, tang 12-na tan a tel takin a hon gen suk ahi. Tang 4-na bang chi a, bang hon gen hiam i chih leh, Pathian chih a om peuhmah leh biak a om peuhmah tungah amah leh amah a kikoih sang chi. Maw, Pathian biakna mun khempeuh ah huai khelhna mipa tuh amah leh amah kikoih sang di ahi chi ahi. Maw, hiai a khelhna mipa a gen pen mi kua hiam mimal person khat hilou in a, huai a trait khat nei, characteristic hoihtak nei ana hi ahi chih hiai theih ding ahi. Huaiziakin Pathian biakkhawmna mun peuhmah ah Toupa saptuamte amau khawbing chiat a om ding a Pathian in ana gel. Huai biakkhawmna munte ah amah leh amah kikoih sang, amah leh amah mite tunga kikoih mite hong om ding uh ahi chi in a tang 4na in ana gen ahi. Khelhna mipa tuh, hiai akipan a i muh theih, saptuam mite lak a khat ahi ding a, Pathian mite tunga kikoih sang in a, Pathian saptuam tunga, Pathian sik leh tang a kibawl ding ahi, vicar of God i chi maw. Huai bang a kikoih ding ahi chih hi i mu thei ahi. Tang 6na bang i mu thei nawn hiam i chih leh, amah hun tuam kia hong kilat theihna dingin, bangin ahia tua kham na thei uhi. Maw. Pathian bang a thuneihna tengteng tawitu ahihlouhna dingin a, a daltu khat a om ahi a chi ahi. Hiai khelhna mipa hong kilang ding pen kha hong kilat chiang a, a daltu khat om ding. Huai a daltu pen tang 7na i sim suk nawn leh dan lou a omna thuguk in tuin leng a sem lellel ngal a. Himahleh lakmang a om masiah tua a khampan huchibangin a kham ding hi. Huai dan lou a omna thuguk in a, a khamtupa a om lai, lai mah in leng, dan lou a omna thuguk in a, na sem lellel ahi chi ahi. Hileleng a tawp chiangin huai a daltu pen lakkhiak a hong om dingin, huai khelhna mipa mangthang tapa in a, thuneihna tengteng nei a na hon sem ding, a daltu om nawnlou ding ahi chi ahi. Tang 9na i sim suk leh, huai dan a talekpa a hong paina tuh Setan sepdan bang zelin, thilhihtheihna chiteng, chiamtehna chiteng, zuau thil lamdang chiteng toh, mangthang lellelte adingin khemna gilou chiteng toh ahi ding. Hotdam a om theihna ding ua thutak itna tuh a pom louh ziak un a chi ahi. Huaiziakin huai dan bei a om mipa, khelhna mipa nasep ding dan chu Setan bangbang a na sem ding. Maw, Setan in a bangchibang a sem, dan a talek. Chi ve Setan kha, Setan nasep dan point khat chu thilhihtheihna chiteng toh, power chiteng toh, thil lamdang hihtheihna toh. Dan, hiai Jesu Khrist in hon piak dan, ahihkeileh Pathian akipan hong kipia dan, huai toh kibang lou a khosakna, a khosa ding a, khemna hon bawl ding chi ahi. Setan nasep dan en kik zek lehang. Genesis bung 3 tang 1 apan tang 5na kikal a, Pathian in a Adam leh Evi te kiang a thupiak ana pia a. Pathian thupiak tuh bang hiam i chih leh, huan a singgah tengteng na ne thei uh, hileleng huan laizang a singgah bel na ne ding uh ahi kei chi ahi. Setan in bang a gen a leh, maw, huai na nek uleh na nek ni ni ua si ding na hi uh chi ahi Pathian in a. Huai takin Setan in bang a chi a leh, si zenzen lou e. Maw, Laisiangthou a kigen pen kha, huchi tel lou ahi, chih kha Setan nasep dan ahi. Pathian in huai a genna a, Laisiangthou a huai a kigelhna a, huchi hi tel lou ahi, chih kha Setan nasep dan ahi. Huai a nasep dan pen a namkiptu dingin a power thilhihtheihna bang nei ahi. Chiamtehna thil lamdang hihtheihna bang ana nei ahi. Huaite zangin a na hon sem ding ahi chi in a a gen ahi. Tang 10na ah, hotdam a om theihna ding ua thutak itna a san utlouh ziak un mangthang lellelte a pi mang ding ana chi ahi. Maw, huaiziak a huai khelhna mipa in a khem zoh ding mite chu kuate hiam i chih leh, hiai thutak Laisiangthou thu gingta lou a, hiai thutak a kinga lou mite, hiai thutak itna neilou mite, huaite tuh pi mang ding ahi ana chi ahi. Huan a tang 11na bang hon gen nawn hiam i chih leh, thutak a gintak, huaiziakin zuau thu a ginna ding un Pathian in diklouhna nasep a kiang uah a hon sawl ding. Diklouhna nasep Pathian in a kiang uah sawl di, bang ziakin a, Pathian thutak a gintak utlouh ziak un a. Hiai Laisiangthou thute pen Pathian akipan ahi, a gen bangbang a i zuih ding ahi, chih a gintak utlouh ziak un a, a chi ahi. Tang 12na, thutak ginglou a diktatlouhna kipak zote'n siamlouh a tan vek theihna ding un. Huchiin a mi tampite mohpaih in a om ding uh ahi. Nasepte bung 20 tang 29 leh 30 a kigen bangin a, Huai khelhna mipa lampang a kaihmang a hong om in a, saptuam sung a thutuam gen hong om in a, huaite'n a thutak a kipan mite pi mang in a, a kaimang ding uh ahi chi'n a, Thessalonika te kiang a chiangtak in a ana gen ahi. Hiai khelhna mipa toh kisai tomkim a gen in a, en kik thak zek leng, Thessalonika te kiang a laikhak a gelh lai vel a kipan in a, aw lawl in a Pathian thutak a kipan pialmangna, gintuamna hong paitou, hong paitou a, zekhemna toh Pathian thutak hon kaikawi ua, huchi'n a saptuam a thuneihna tengteng a la ua, a khut ua tawi in a, Pathian bangmah in a, saptuamte tengteng lutang in a kibawl uh chih kha, hiai a kipan a i muh theih ahi maw. Pathian sik leh tang a leitung a om, Vicar of God bang in a, Pathian in a amau tungtawn a, amau siamputna tungtawn a na sem bang in a kigen ua, Setan mah bang in a thillamdang hihtheihnate, dawite zelhkhiak theihnate nei in a na a sem uhi, chi'n a hon gen suk ahi. Hiaite hong tangtunna hi, a ban lam a chiang zaw sem in a en tou lai ding a, a ngana ding in a sawltak Paul in a Thessalonika te kiang a a gen khit nung in, Timothy te kiang a a laikhak, Timothy kiang a laikhakna leng hichi'n a ana gen ahi. Timothy thon 1 bung 4 tang 1na ah, himahleh tunung chiangin mi khenkhatte'n pimangna khate leh dawite thuhilhna limsak in, ginna tuh a hon tawpsan ding uh chih kha in kichian takin a gen ahi, chi ve. Tunung chiangin a, Timothy kiang a laikhak a gelh hun maban lam genna hi maw. Tunung chiangin a, mi khenkhatte'n a pimangna khate a hon tang ding ua, dawite thuhilhna a hon limsak ding ua, dawite thuhilhna chu bang den a gen khin ta. Pathian in thutak a gen pen, huai zaw hilou ahi, huai zaw hi tel lou ahi, chi a khemna. Hiai thutak kaikawina pen dawite thuhilhna hi. Huai dawite thuhilhna limsak in a ginna, Pathian in setdet ding a hon piak pen hon tawpsan ding uh ahi chih kha in kichian tak a hon theisak ahi, a chi ahi. Bung 4 tang 3na i sim suak suk leh, huai pialmangpihte'n a bang hon gen suk lai hiam i chih leh, kiten a kham ua, chi ve. Tuabang a khelhna mipa hong kilat chiang a, saptuam mipite kaihmang a hong om chiang ua, a kaimangtute'n a hon hih dingte uh lak a khat chu kiten hon kham ding uh ahi, chi ve. Huan a sahkhua toh kisai in a nek theih leh nek theihlouh bang hon khentuam ding uh ahi. Sa nek theih ni, sa nek theihlouh ni, chih bang hon khentuam ding uh ahi chi'n a, Timothy kiang a sawltak Paul in lai a khakna tel takin a ana gen ahi. Timothy thon 2 bung 4 tang 3na leh tang 4na sim suk nawn lehang, huai ah bang hon gen nawn hiam i chih leh, thuhilhna dik a ngaihkhiak ngaplouh hun uh a hong tung ding ahi ngal a, a bilte uh a zau ziakin, amau deihlam bangin heutute a kiang uah a khawm zaw ding uh. Maw leh, saptuam mipite'n a thuhilhna dik ngaikhe ngap nawnlou, Laisiangthou in a chi chih pen ngaikhe ngap nawnlou. Huaiziakin a, huchibang a gen lou ding, Laisiangthou gen dautu ding, Laisiangthou in huchi'n gen lele hichi hi tel lou ahi chi a gentu ding, heutute a kibawl ding uh, a kaikhawm ding uh, a chi ahi. Bangziak a huai hong hi ding, tang 4na, a bilte uh thutak lam ah a ngongsak ding ua, tangthu naih lam in a pial ta ding uh, a chi ahi. Huaiziakin thutak lam ah i bil a ngon peuhmah chiangin a pialmangna in hon neh tilhtilh ahi chih hi hiai a kipanin i mu thei ahi. Thuhilhna chidam, thuhilhna dik, sound doctrine, thugin, Jesu Khrist thugin thuhilhna pen ngaikhe ngap lou a nelhsiahna hong om ding ahi. Hiai a tanchin hoih thutak kigente tengteng, sawltakpite'n laikhak ana gelhte tengteng uh Jesu Khrist thugin ahi. Maw, tuni a mi tampite'n a thugin gen louh ding, Pathian thu gen ding a chi ua. Pathian thu pen Jesu Khrist thugin ahi. Jesu Khrist thugin tel kha lou Pathian thu dang om lou ahi. Maw, huaiziakin Jesu Khrist thugin pen gentu, thuhilhna chidam gentute pen ngaikhe ngap lou a hong omna pen hi pialmangna hong kipatna ding bulpi ahi chih hiai ah i mu thei a. Heutu kibawl tawm a thuhilhna chidam apan pial khe ding uh ahihdan a hon gen ahi. Huan a thutak nusia a tangthu, a huauhuau a thugen, mite zaknop ding tan a thugen, thuhoih gen, thutak hilou a thuhoih gen tampi'n hon pi bawl ding ua, huai tuh pialmangna kipatna hong hi ding ahi chih hi mu thei hi. Huan a gukna dingin a, Peter in a gingtute kiangah hichi'n ana gen khol nawn a, Peter thon 2 bung 2 tang 1na ah, i et leh hichi'n a i mu thei hi, Peter thon 2 bung 2 tang 1na ah. Himahleh mite laka zawlnei takloute leng a hong pawt ua. Huchibangin na lak uah leng sinsaktu takloute a hong om ding uh. Amau tuh amaute leipa Toupa hilhial tawpsanin, mi hihsithei gintuamnate a gukin a hon lutpih ding ua, amau tungah thakhatin manthatna a tungsak ding uhi. Maw, mite laka zawlnei taklou a hong om bangin a, saptuamte laka leng sinsaktu taklou a hong om ding a, huaite'n a mi hihsithei gintuamna, Laisiangthou toh kibanglou ginna dang, a gukin a hon lutpih ding ua, thakhatin manthatna lak uah a tungsak ding ahi, a chi ahi. Maw, huaiziakin Peter in a genkhol chu sinsaktu takloute hong om ding ahi, false teachers te hong om ding uh ahi, a chi ahi. Huaite'n chu Toupa nusia in a, amaute tantu Toupa leh hiai tatna thute nusia in a, gintuamna, Khrist thuginpi hilou, thugintuam hon bawlkhe ding ua, hon polut ding uh ahi chi'n a, chiangtakin Peter in ana gen nawn ahi. Huan a sagihna dingin a, Johan in a, a itte kiangah hichibangin a gen a, Johan thon 1, bung 4 tang 1-na ah sim lehang. Johan thon 1 bung 4 tang 1-na ah, Deihtakte aw, kha na peuh gingta kei un. Ahihhangin khate tuh Pathian akipan ahi uh hia hilou chian un. Zawlnei taklou tampi khovel ah ana pawt tak ziak un, a chi ahi. Huaiziakin kha mah zanga, kha theihsak mah banga kigenin, Pathian nasemtute mah banga kigenin, Pathian thutak gen banga kigen samin, thutuam a hon gen ding uh ahi. Huaiziakin deihtakte aw, kha na peuh gingta kei un. Pathian a hong kipan hi uh hia, khovel a kipan chih chian zaw un chi ahi. Pathian a hong kipante'n hiai thutak thu gum ding ua, ahi banga gen ding uh ahi. Laisiangthou in a chi chi a gen ding uh ahi. Pathian a kipan hong kipan lou mite in a Laisiangthou in a chi chi hilou in a, Laisiangthou a i muh bangin chi hilou in a, amau lungsim suangtuahna a a ngaihdan uh, amau lungsim suangtuahna hoih a sak dan uh hon genkhe ding uh ahi chih hi, hiaite akipanin muh theih in a om ahi. Huaiziakin Johan laikhakte gelh ahih lai in a, zawlnei taklou tampi ana pawt khin ta uh ahi chih i mu thei ahi. A bikin Johan thon 1 bung 2 tang 18-na bang a i sim leh, Khrist dodaltu Antichrist tampi ana pawt khin ta uh ahi, chi ahi. Tuni'n mi tampite'n a Antichrist i chih chiangin a, Khrist dodaltu pen kha, mi kuahiam khat kumpi gilou khat a lu a number 666 kisuang a hong pai a, mite laka huham taka vaihawm dingin a ngaihtuahna a nei sek uh ahi. Hileleng huai hilou in a Johan thon 1 bung 2 tang 18-na, Khrist dodaltu Antichrist tampi ana pawt ta uh ahi chi ahi. Jesu Khrist in a thusinsak, a thuginpi hiai ah ana koih a, thukhun thak ah. Huai toh kituak lou gen a, huai dodal mite tengteng Antichrist ahi uh chi ahi, sawltak Johan in a. Huaiziakin hiai pialmangna genkhol a omnate hi, a lak tom in a en lehang, thutak kaikawi, zawlnei takloute, ngihangte hong om ding ahi. Bible a kimu hilou, Khrist tanchin hoih, thukhun thak hi khalou, thukhun thak dang hon gen ding uh ahi. Saptuam sung mite mah hong hi ding ua, saptuam memberte sanga kikoih tungtuang zaw in a, member narante sanga thunei zaw banga hong om in a, saptuam sung akipan mite mah hong hi ding uh ahi. Pathian saptuam kemtu dinga koih a om chingtute, saptuam upate, saptuam, ahihkeileh Pathian belam chingtute laka kipan mahmah hong kipan ding uh ahi. Huai mite'n amau leh amau hong kitawisang in a, Pathian tanga ding vicar of God bangin a hong kibawl ding uh ahi, a chi ahi. Huai mite'n chu thil lamdang hihtheihna toh na hon sem lai ding uh ahi, a chi ahi. Huai mite'n chu kiten hon kham ding uh ahi, chi ahi. Huai mite'n chu nek ding ante hon kham ding uh ahi, a chi ahi. Maw. Huai mite'n chu thutak ngaikhe ngap lou a tangthu lam hon pi bawl ding uh ahi. Laisiangthou thute hi nawnlou in a, khovel thupilte, mihingte suikhiak philosophy te hon gen ding uh ahi, a chi ahi. Huaiziakin thutak toh kikalh gintuamna saptuam sunga hon polut ding uh ahi. Huaite tengteng tuh khelhna mipa in a na hon sep ding dan ahi chi'n a, Thessalonika laikhak nihna ah i sim uh ahi. Ahihleh hiai pialmangna toh kisai hizahta Laisiangthou a na kigenkhol pen koi a bangchibang a hong tangtung hiam chih a banban in a en tou nawn leng uthuai sa a. Khatna ah, Jesu'n zawlnei takloute pen belam vun sil in a hong pai ding uh a chi hi. Maw, Matthai bung 7:15na ah. Saptuam upate pen kha belampute bang a gen in a om ua. Huai omzia chu, zawlnei taklou belam vun sil a chihte kha, saptuam sunga belam chingtute ana genna ana hi ahi. Maw, huaiziakin a hiai pialmangna hong kipatkhiakna dite chu, saptuam sunga saptuam makaite, saptuam upate, huaite akipan hong kipan ding ahi chih hi, hiai kipan in a muh theih in a om ahi. A nihna ding in a, bishop dinmun bawlkhiakna hong om ahi. Hiai i khovel khang tangthu ah paitou a maw, Jesu Khrist hong paisat khin nung in a, nungzuite'n a hon dampih nawnlouh nung un a, kum zabi bangzah hiam hong paitou in a, bishop dinmun bawlkhiakna saptuamte tangthu ah church history ah i mu thei ahi. Jesu in ana genkholhna mah bang in a, Nasepte bung 20, 29, 32 kikal ah, Paul in a thutuam sinsak mite pen upate lak a hong kipan ding ahi a chi ahi. Maw, huai dungzui in a kum zabi nihna bei kuan lam in a saptuam a upate lak a mi khat sehkhiak tuam in a hong om in a, huai tuh bishop dinmun piak in a hong om ahi. Hiai a upa, pastor, bishop i chihte hi office kibang ana hi ua, hiai hi neu khat chik i theihtel semna ding in a va gen zual leng. Nasepte bung 20 tang 17na i sim leh, Paul in a tua i simna bung sung mah a leng, tuni a saptuam upa i chih bang, pastor i chih bang, ahihkeileh bishop i chihte bang, dinmun tuamtuam, office tuamtuam hi mawk lou ahi. Office kibang ahi i Laisiangthou hon sinsakna. Hilele mihingte'n a pialmangna hong kipat ziak in a huaite hi dinmun kikhaikhin bang in a, dinmun tuamtuam bang in a hon gen uh chih thu ahi. Nasepte bung 20 tang 17na i sim leh, Paul in a Ephesa khua a saptuam upate a va samsak a chi ve. Maw, Ephesa khua saptuam upate hon samsak in, huai saptuam upate tuh hon gensukna bung 20 tang 28na i sim leh, Pathian saptuamte ama sisan a a leite vak ding in, chi ve, upate kiang a mohpuakna a piak chu, Pathian belamte pastor ding in. Maw, huai upate kha pastor ding a na sep ahi. Huai Pathian ama sisan a leite vak ding in Kha Siangthou in a tung ua nou bishop in a hon bawl ahi, chi ve, overseer in a hon bawl ahi, heutu in a hon bawl ahi, chi ve. Ephesa khua saptuam upate kha Pathian saptuamte chingtu ding, pastor ding a bawl ahi ua, huaite chu bishop bang a enkai ding a, bishop bang a sepsak ding a mohpuakna piakte ahi ua hi. Huaiziakin saptuam upa i chi hiam, pastor i chi hiam, bishop i chi hiam, hiaite hi a sang tuam a niam tuam omlou in a dinmun kibang, a dinmun uh khat, a office uh genna ding a kizang thumalte ahi ua hi chih hi thei leng uthuai sa. Peter khat i et beh lai di, hiai pen i chian semna ding in a, Peter thon 1 bung 5, chang 1na leh chang 2na i sim leh, sawltakpi Peter in a amah leng saptuam upa ahi a, na lak ua saptuam upate chi in a hon gen pan ding a. Maw, saptuam sunga saptuam upate a address na ah, na lak ua Pathian belam omte ching un. Amau lak a Pathian belam omte a chi sese hi. Hiai leng i theihtel mahmah ding. Tualsung saptuam khat a sehkhiak a om saptuam upa pen in a, ama omna tualsung saptuam a belamte ching ding a thuneihna piak a om ahi. Na lak ua saptuamte ching un, pastor un chi ahi. Huaiziakin a saptuam upa in a, a khoban a saptuamte mite va ching kha ding hiam, huai a kholang khat lam a mite, saptuamte mite va ching ding a Pathian in thuneihna pe lou ahi. Maw, i Laisiangthou akipan a i muh theih, tualsung saptuamte amau chiat a, amau bing chiat a autonomy a khosa ding. Saptuam upa, pastor, bishop te etkaina nuai a om ding a Pathian in ana koih, ana sehsak ahi. Hiai upa, pastor leh bishop i chihte hi dinmun kibang ana hi uhi. Huaiziakin na lak ua Pathian belam omte ching un, pastor un, bishop bang a a nau sepsak in chi. Maw, huaiziak a Nasepte bung 20na a gen toh, hiai a Peter thon 1 bung 5 tang 1 tang 2na a gen hong kibang hi. Sawltak Paul in leng a gen, Sawltak Peter mah in leng gen. Bangziakin a gensaktu Kha Siangthou kibang ahih ziak a, same author ahih ziak ahi. Amau kibang kei le uleh maw, hatkhumtu kibang ahih ziakin a thu kibang hiai a gen uh ahi. Thil dang tengteng ah leng chi thei leng uthuai i sa hi. Huaiziakin a, hiai dinmun kibang Pathian in ana sehsak, simple taka saptuamte kivaipuakna ding ana gen a, ana paitouh lai in a, kum zapi nihna tawp kuan lam in a, gen khol a om bangbang in a, bang thu hong om a leh, saptuam upate laka a kikoih sangtuam nuam zaw deuh mi khat hong om in a, huai tuh bishop dinmun min a hon pua. Bishop pen chu saptuam upate tunga vaihawm bang in a hong kikhaikhinna hong kipan ta hi. Huai zoh chiang in a bang thu hong om tawn hiam i chih leh, Regional Councils bawlkhiakna hong om ahi. Dena Nasepte leh Peter laikhak khatna i simna a tualsung saptuamte amau bing chiat a saptuam upa makaihna kivaipuak ding, pastor banga ching ding uh, bishop banga huaite na sepsak ding ua kigen hinapi in a, huai a saptuam, tualsung saptuam khat a saptuam upate laka mi hong kikoih tungtuang hong om in a, bishop min hon pu a masa penpen in a. Maw, Nasepte bung 2, 29 na genkholhna hong tangtung ahi. Huai a ama hong kikoih sang pen hun sa lou in a, ama tualsung saptuamte hilou, tualsung saptuam dangte leng thuneihkhum utna hong piang in a, Regional Council hon bawlkhia uh ahi. Maw, tualsung saptuam tuamtuamte zomkhawm in a, gamuk khat a, region khat a, bial nei a kivaihawmna hong piangkhia hi. I Laisiangthou ah tua banga bial nei a kivaihawmna limlah khat leng kimu lou ahi. Maw, ahihziakin thuneihna deihna, mahni kitawisang utna, Laisiangthou in ana genkholhna hong tangtunna ding in a, tua bang in a bial nei a kiukna hong piang ahi. Huchibanga bial nei a kiukna hong pian chiang in a, lina ding in a bang hong om hiam i chih leh, saptuam makaite leh saptuam mipite kikal a kideidanna, sapte pau in a clergy and laity a chi ua. Maw, clergy chih chiang a makaite, saptuam upate, bishopte, pastorte chi amau kikhen dan, Bible khen dan hilou a, amau kikhen tuamna na bawl a administration hon puak lut tawm uh. Huchibang mite tungtuang zaw a kikoih pawl leh saptuam member nalan mi maimaite, laity-te kikhen tuamna a hong om ahi. Huchiin a mipite'n a Pathian a naih theihna ding un a thukhun lui hun lai a siampute dinmun. Maw, thukhun lui hun lai a bel siampute tungtawn lou a, Levi chite tungtawn lou a, Pathian kiang a access mu lou uh hi ven. Huai hun lai mah bangin, hiai kum zapi nihna thumna hun lai in a leng, makai kichite'n a, amau tungtawn lou a Pathian naih theihna omlou bang di khop in a, siamputna, thukhun lui siamputna bangbang hon polut ta uh ahi. Huai thukhun lui siamputna tuh Romte bung 10 tang 4-na bang sim lehang, ahihkeileh Hebrute bung 7 tang 11, 12-na te ah bang i mu thei hiam i chih leh, huai tuh a bei ta hi. Jesu Khrist in a cross lek a huai thukhun lui dan chu na kilhbelh ta hi, chi ve Romte bung 10 tang 4-na. Huai a bei khinsa pen, Toupa saptuam sunga polut nawn in a siamputna hon pan thak nawn mawk uh ahi. Huai ahi gintuamna chi hong kipolut. Bangziak a huai chi hong kipolut hiam i chih leh, mahni kikoih sang utna hong om ziak in a, hiai hong pai ahi. A ban ah, kikhen tuamna hong om khit nung in a, thuneih kituhna hong sang hiaihiai in a, cardinals kichi leh patriarchs kichite dinmun bawlkhiakna hong om ahi. Hiai thumalte Laisiangthou a kimukha thumal hi nawnlou. Bishop chih bang chu Laisiangthou a om hi ve. Pastor chih bang leng Laisiangthou a om hi ve. Upa, elders i chih bang leng Laisiangthou a om hi ve maw. Hileleng cardinals i chihte, patriarch kichite Laisiangthou a om kha nawnlou ahi uh. Bial khat sunga om bishop tuamtuamte uktu ding, bishopte tunga cardinals kichi dinmun a bawlkhiak a hong om ahi. Maw, huchiin a thukhun thak a huchibang dinmun, huchibang office muhkhak a omlou tuh. Galatia bung 1-na a sawltak Paul in Galatiate kiang ana gen bang, tanchin hoih tuam omlou hinapi in a, tanchin hoih gen lamdang utna hong om uh ahi, hong om ding uh ahi, ana chi hi, hong tangtung in a, thukhun thak kivaihawmna, kivaipuakna ding, saptuam upa, ahihkeileh pastor, ahihkeileh bishop, chia min lou a om huai office in a ana etkol ding a gen pen, huai tunglam a tanchin hoih gen lamdanna hong om in a, cardinals leh patriarchs te office bawlkhiak in a hong om ahi. Thilsikhon 2 bung 2 tang 4-na i simna a khelhna mipa, a hon gen a, huai khelhna mipa hi hong tungtou ding hita hi. Hiai khelhna mipa genkhol a om bangin a, saptuamte tungah mahni kikoih sang, kon sim thak di, bung 2 tang 4 na. Huai khelhna mipa amah tuh Pathian a hihsak peuhmah uleh sabiak tengteng dou in a tung ua om tumin a kihih thupi ding. Huchiin Pathian temple a tu in Pathian bang hialin a kitungkhe ding hi. Hiai khelhna mipa chu khovel polam akipan hongpai ding hilou in a, Pathian biakna kichi tengteng, Pathian biakna munte, Pathian Toupa saptuam dinkhiakna mun peuhmahte akipan a, saptuam sunga Pathian temple sunga om mi chi ve. Pathian temple kua leh Timothy thon 1 bung 3 tang 15 na sin khin ta i series masa a. Pathian temple tuh Pathian hing saptuam ahi chi maw. Pathian temple a tu, Pathian saptuam sunga tu a, amah leh amah a hong kikoih sang a, Pathian member te, ahihkeileh Pathian saptuamte tunga hong kivawk khia chi'n a, Thessalonika thon 2 bung 2 tang 4 na in hon gen a. Huai chu khelhna mipa hihna hi chi ve. Maw, tua in a ettouhna tan a bang i mu a leh a masa saptuam upate hon sepkhe phot uh. Huai saptuam upate bangzah hiam hong kisepkhete laka tungnun ut tuam hong om in, hong om ziak a huai pen in bishop title hon pua in, a dangte ama nuai a om dan a om. Huai bishop pen in a thuneihna hon tangzaisak ut sem in, a khogal ua khodangte saptuamte tunga leh vai va hawm sawm ahih chiang a kho bangzah hiam huai uktu dinga dinmun khat hon bawl uh, cardinal chihte maw. Huaite'n a kho bangzah hiam ukkhawmte hong paikhawm un, huaite'n patriarch hon bawl nawn uh. Huchia kha a thuneitu ding khat khit khat a thunei ut hong om tou, hong om tou in a hong kipan tou ahi. Huai chu khelhna mipa nasep ding dan hong kilat touhna, khelhna mipa hong suahkhiakna ding hita hi. A gukna ah Pope hong kipatna maw. Hiai a cardinals leh patriarchs te dinmun hong om takin a, Christian sakhuana, huai hun lai a khovel a na om kha, Christian na hi tengteng tunga vaihawm dingin a, patriarch nga bang a hong pha khia ta ua. Rome khua a bishop leh, Alexandria khua bishop leh, Antioch khua bishop leh, Jerusalem leh Constantinople a bishop te kha patriarch lian in a hong om ua, gambup lianpipi tunga vaihawm in a hong om ua hi. Hiai hi AD 300 vel khong hong hi ahi. Huchibangin a, Nasepte bung 20 tang 30 na i muh bangin a, upate laka kipan mite thu tuam gen a hong om ding uh chia gen bangin a, huai upate dinmun a kipan in a, thu tuam genna hong kipan a, hong kaisang tou deuhdeuh in a, bishop, archbishop, cardinals chi'n a, hierarchy hong kipan tou ta hi. Thessalonika thon 2 bung 2 tang 3 apan 12 na kikal a, khelhna mipa toh kisai i simna tungtang ua, Toupa saptuam sunga om, Pathian dinmun luahtu banga kikoih sang hong om ding ahi chi maw. Pathian dinmun luahtu banga, Pathian leh mihingte kikal a palai om banga huai dinmun claim tu ding mi hong om ding ahi. Huai tuh khelhna mipa hi chi'n a ana gen ahi. Huai dungzui in a patriarch nga dena i gente, thuneitu pen kituhna ding nasatakin a hong kitaiteh ua, hiai patriarch ngate laka kua pen lian pen hong hi ding chi'n a nasatakin a universal patriarch ding dinmun luah sawm in a hong taikhawm ta uhi. Huchia kitaitehna hong pai tak chiangin a kum zabi gukna beikuan vel in a hiai patriarch ngate laka mi nih kia hong survive ua, hong suak ta ua, huai chu Rome khua bishop, Rome khua patriarch leh Constantinople khua patriarch, amau tegel in a thuneitu kituhna amau tegel kal a hong om ta hi. Kua pen lian zaw di chia kituhna amau tegel hi hong suak ta tou hi. Ahihleh AD 588 kum in a Constantinople a patriarch in a bang hon gen hiam i chih leh, kei universal bishop hita ka hi chi'n a, amah khovel pumpi a bishop lian penpen dinmun hon claim ta hi. Huchibang a hon claim tak chiangin a Rome khua bishop in a a ngaisiam kei a. Rome khua chief patriarch in bang gen hiam i chih leh, hichibang attempt, mahni leh mahni universal bishop a kipuanna tuh, it is vain. Maw, bangmah lou ahi. Anti-Christian, Christian na toh kikalh ahi. Blasphemous, Pathian gensiatna ahi. Diabolical, diabol nasep dan ahi chia pompi ut lou ve, Rome khua chief patriarch in a. Ama tunga hong om ding mi khat a hong om tak chiang a maw, huai thunei kituhna kha Pathian saptuam sung mah om tuakte'n a, Pathian saptuam a thuneitu penpen hi ding a kituhna hong kipan ahi chih hi. Hiai a i mu thei ahi. Huchiin a, Rome khua a Patriarch, Chief Patriarch in a, a hon nial nungin a, Constantinople a Patriarch pen in leng thuneihna tengteng hon tawi zou tuan sam lou, a thuneihna pom lou khat om ahih ziakin maw. Huchiin a kum 18 nung vel in a, AD 606 kum in a, Rome khua Bishop Boniface the Third in a, Universal Bishop hihna dinmun a hon claim ta a, tua bang a Universal Bishop hihna dinmun a hon claim tak chiangin a, amah khut akipan huai thuneihna suhtu ding, a pom loutu ding midang hong om zou nawn lou in a, amah a masa penpen ding a Pope chia thei in a, AD 606 kum in a phuhkhiak in a hong om ta hi. Hiai AD 606 kum a Pope kichi a hong din khiak akipan in a, hiai Pope in a ama thuneihna nuai a Laisiangthou a kimu hilou dinmun te zang a, Laisiangthou a kimu hilou sinsakna te zang in a pawlpi lian penpen a tuni a i neih Roman Catholic saptuam kichi hi hong kipan khia hi. Hiai hi AD 606 kum a hong kipan khia hi a, Pope masa penpen a chiamteh om kum akipan in a, Toupa saptuam, Jesu Khrist in a lamkhiak saptuam akipan a, a lompi a langtang a pial khe masa penpen a hong kipawl kiphuttu Roman Catholic saptuam a hong hita hi. Hiai hi bangmah dang hilou in a, Sawltak Paul in a Thessalonica te kiang a, khelhna mipa toh kisai a ana gen khol maw, Toupa saptuam sung a hong kipan, upate lak a hong kipan, huai akipan amah leh amah awl a hong kitawisang tou, hong kitawisang tou, a tawp a dinmun lian penpen, leitung a om Christian te tengteng lu bang a hong kikoih Pope hong hi di, hong kikoih ding mi chia ana gen kha, hiai a Pope dinmun a hong tangtung ta hi. Ahihleh, Thessalonica thon 2 bung 2 tang 6-na leh tang 7-na i simna ah, amah hun tuam kia hong kilat theihna dingin bangin ahia tua kham na thei uhi. Dan lou a omna thuguk in tuin leng a sem lellel ngal a. Himahleh lakmang a om masiah tua a kham pan huchibangin a kham ding hi. Maw, huai Pope pen kha amah thuneihna tengteng hon zat suah theihna ding a a khamtu khat om ahi chi ve. A zat suah theihlouhna ding a thuneihna maw. Huai a daltu bang hiam i chih leh, huai hun lai khovel a Rome kumpite'n a, amau kumpite lou ngal khovel tengteng a thuneitu ding a phalna a piak uh kuamah omlou. Huaiziak a Pope in a thuneihna tengteng sakhua lam hitaleh, khovel thilte hitaleh, huai a thuneihna a tawikhawm ding a daltu omsun tuh Rome sorkar ahi. Hileleng huai daltu lakkhiak a hong om ding ahi chi ve. Maw, huchiin a Rome sorkar leng awl awl in a a hong bei a, Rome kumpi lalgam leng hong mangthang ahi. Hiai Laisiangthou thugen khol tangtunna dingin a, Pope in a sakhua lam a thuneihna a neih pen kia hilou in a, khovel thuneihna, political power leng awl awl a lak hon sawm in a na hon sem tou ahi. AD 1049 vel in a, Pope Leo IX in a, bang hon hih hiam i chih leh, Pope tengteng lak a sorkar sepaih nei masa penpen tuh hiai Pope Leo IX hong hi mawk dan ahi. Maw, Pathian nasemtu, Pathian siampu, i chi diam a, Pathian saptuam a makai ding a, upa ding a sehkhiak a om dite Laisiangthou in a sepaih nei a khosa ding a na bawl lou ve. Korinth 2 bung 10 tang 4 leh tang 5-na kikal a i sim leh bang i mu a leh, eite kigalvannate zaw salam kigalvanna hilou ahi. Kulhpi kiptak phelna ding a Pathian ziak a thilhihtheitak galvan, huai khalam galthuam hi zaw ahi chi ve. Maw, hileleng hiai Pope in a Laisiangthou gen a tangtun theihna ding a, aman religious power a neih pen kia hun tawk lou a, political power leh hon tawikhawm, lunggulhna hon nei ve. Maw, huaiziakin a Pope Leo IX in tuh a masa pen dingin a sepaih a hon nei pan ta hi. AD 1074 in a, Timothy thon 1 bung 4 tang 3-na i sim tak sa uh, genkholhna tangtunna dingin a, Roman Catholic te'n a siampute'n zi a neih ding uh khamna hon pankhia uh ahi. Maw, Timothy thon 1 bung 4 tang 3-na i sim sa hi a, hileleng khatvei i sim thak lai di, hong chian semna dingin a. Maw, hiai khelhna mipa hong kilat chiang a, pialmangna hon tun mite'n a, a hon hih di, hon sep dingte ua lak ua khat hon gen tuh, Timothy thon 1 bung 4 tang 3-na ah, kiten a kham ua, nek ding ante thutak thei a gingtate'n kipahthu gen a a san ding ua Pathian in a siamte mah nek louh ding a chi nak uhi. Maw leh, Laisiangthou in a gen kholhsa ahih ziak a tuni a Catholic a Father te'n amaute a hoih kei uh hi'n, misia hi uh chia i simmohna hi zenzen lou. A kipiak zoh nau zahtak hang. Maw, ahihziakin i Laisiangthou in a gen kholh bangbang tak tunna dingin sakhua toh kisai in siampute zi neih ding, khamna hon nei ding, celibacy hon pankhiat uh hiai Roman Catholic saptuam ahi. AD 1074 kum in hiai sinsaknate hong tangtung tou, hong tangtung tou ahi. Huan AD 1198 kum in bang thu hong om nawn hiam i chih leh, Pope Innocent thumna in Pathian dinmun hon ngiat ta hi. Dena Thessalonika laikhak nihna i simna bang hon gen a leh, amah kitawisang in Pathian bangin hong kibawl chi ve. Maw, AD 1198 in Pope dinmun ah hiai hong tangtung ta a, Pope Innocent III in bang hon gen hiam i chih leh, amah mahmah in kamsuak, "The successor of Saint Peter stands between God and man, below God and above man, judge of all, judged by none." Hiai kha Pope in a dinmun ahihna hon claim hi ve. Maw. Saint Peter gouluahtu, Pope pen kha Saint Peter gouluahtu ahi chi'n a hon gen ua, i Laisiangthou koi mun mah ah Peter gouluahtu ding hong om ding ahi chih genkholhna leng i sim kha kei a, ahihziakin amau tanchin hoih gen lamdang in Peter gouluahtu dinmun Pope ahi chi'n Laisiangthou a kimu khalou dinmun khat a hon pankhia ua. Huai Pope tuh Peter, Saint Peter successor ahih ziakin Pathian leh mihing kikal a ding ahi, Pathian leh mihing kikal a palai ahi chi uh ve. Ahihziakin i Laisiangthou in bang a gen a leh, Timothy thon 1 bung 2 tang 5na leh tang 6na sim lehang huai ah, Pathian khat kia om a, Pathian leh mihing kikal a palai khat kia a om nawn. Huai tuh mihing ahi a, Khrist Jesu ahi, mihingte tengteng tatna dia kipe pen chi ve. Pathian leh mihing kikal a palai khat kia om, huai chu Jesu Khrist ahi. Bangziak a palai hi thei hiam i chih leh, mite tengteng tatna ding a kipia ahih ziakin chi ve. Hileleng Pope Innocent III in, huai Jesu Khrist title, Jesu Khrist dinmun kha hon claim in, "Successor of Saint Peter stands between God and man," chi'n Jesu dinmun hiai ah hon suh uh ve. Huai va sawltak Paul in Thessalonika te kiang a khelhna mipa hong kilat chiang a, huai in Pathian dinmun hon luah dia hi chi'n a genkholh, hong tangtunna hi maw. Huai chu bang a chi nawn a leh, below God, Pathian sang a niam zaw, hileleng mihing tengteng tung a, judge of all, mi tengteng vaihawmtu, mi tengteng thukhentu, kuaman amah tung a vaihawm khum theilou chi ve. Judge of all, judged by none. Maw. Ahihleh Johan bung 5 tang 22na sim nawn lehang Jesu Khrist mahmah in a thugen ah bang a gen hiam i chih leh, Pa in kuamah vai a hawmsak ngei kei. Vaihawmna tengteng Tapa kiang ah a pe zou ta chi ve. Pa Pathian in vaihawmna, judgment tengteng kha a Tapa Jesu Khrist kiang a pia. Hileleng hiai Pope in, Pope Innocent III in AD 1198 kum a, vaihawmna tengteng, mi tengteng vaihawmtu kei ka hi. Kuaman kei hon vaihawm khum theilou ahi chi a, Jesu Khrist dinmun hiai ah hon luah mai mah mawk ahi. Nasepte bung 17 tang 31na i sim leh, huai ni chiangin Pathian in a mi seh zangin diktatna in khovel vai a hawm ding. Pathian in a mi seh tuh a Tapa Jesu Khrist ahi ve. A Tapa Jesu Khrist zang a khovel vaihawm ding a chih lai a, judge of all. Maw, Pope is the judge of all, because he is the successor of Saint Peter, chi'n. Saint Peter gouluahtu ahih ziak a amah mi tengteng vaihawmtu ahi chi'n, Pope in Pathian dinmun, Jesu Khrist dinmun hon claim ahi. Hiai hi bangmah dang hilou in, Laisiangthou thugen hong tangtunna ana hi ahi chih i mu thei hi. Huaiziakin Thessalonika thon 2 bung 2 tang 4na, khelhna mipa Pathian temple ah Pathian bang a tu in, Pathian in a kibawl ding chi a kigenkholhna tuh hong tangtung ta hi. AD 1300 leh 1500 kikal vel in, Pope leh sakhaw makai tuamtuamte'n khovel thuneihna, state power te awlawl in hon la ua, a tawp in state power tengteng leng hon tawikhawm ta uh. Maw, khovel khangthu a papal state history i simte khong, huaite kha sakhaw makaite'n khovel politics a, political power toh gawmkhawm a vaihawmna hon nei uh. Huaite tengteng kha bangmah dang hilou in, Laisiangthou a pialmangna kigenkholhna tangtunna hong hi toutou ahi. Huai 2 Thessalonika thon 2 bung 2 tang 8na genkholhna mah bangin a, khelhna mipa daltu lakkhiak in a hong om ta hi. Huchia political power tengteng Rom kumpite'n a amau thuneih zoh hun lai a, amau kia toupa, Kaisar toupa hi chia mite kikousak a, Kaisar toupa bang a toupa dinmun a claim pen uh kha, amau hon claim zou nawn talou a, khovel power leng hiai sakhaw makaite'n a hon neih tak chiang un a, huai hi daltu lakkhiak a chia om hong tangtunna ana hi. Huchiin a Pope tuh sakhaw makaite leh a dodaltu Rom sorkarte tengteng hong bei nungin a, amah tuh mi tengteng tungin a hong kikoih sang tou hita hi. Ahihleh, huchibang kawmkal a, Toupa'n saptuam kilamkhia masa penpen, Jesu Khrist in a phuhkhiak saptuam khat akipan hong pialkhe masa, Laisiangthou thusinsak pialsan a, sinsakna dang bawl a hong piangkhe masa penpen chu tuni'n a Roman Catholic saptuam ahi chih i gen ta. Hiai hi Laisiangthou hong tangtunna hi maw. Amaute'n a thugintuam hon sinsak ding ua chia, bang thugintuam sinsakna hong om a leh maw, amah huai Catholic saptuam pen diklou a, hoihlou ahi chia i gensiatna hilou in a, hiai Laisiangthou ginna khatvei a setdet ding piak a om lai in a, hiai Laisiangthou hilou, sinsakna tuam, sinsakna dang, catechism kichi sinsakna bu hon bawl uh ve. Huai dungzui a saptuamte etkolna, etkaina, huai dungzui a Laisiangthou a kimukhalou office te, maw, bishop, saptuam upate sang a sang zaw a koih theihna, bishop te tung a cardinal, chief patriarch, maw, a tuamtuam tampi hon bawl tou te uh, amau hierarchy hon bawl te uh. Hiai Bible a kimu hilou in a, catechism bu a tuang laibute leh thute ana hi maimah hi. Maw, huai Laisiangthou in ana gen, tanchin hoih gen lamdang ut kuate hiam hong om ding uh ahi a chi hi, hong tangtunna hi. Ahihleh Roman Catholic hong om zoh nungin a, tuni'n a Protestant saptuam chi'n a tampi pawl tuamtuam hong piangkhe tou zungzung a, bangchidan a hiaite hong piang tou hiam i chih nawn leh, 1521 AD vel in a, hiai Catholic saptuam sung a nasatak a saptuam makaite lak a nekgukna bang, takgukna bang, ahihkeileh thangtatna tuamtuamte nasatak a hong om a. Huchibang hong om lai in a, Pathian lam a lunggulhna na nei sam hi a kikoih mite, bawlpha ut mite hong om uhi. John Wycliffe in a, saptuamte phallouh hi napi in a, sappau in a, English in a, Bible a hon letkhe masa penpen a. Huai hun lai a saptuam makaite'n a, Greek pau leh Latin pau khong a Laisiangthou ana nei uh, pau dang a neih ding a ana phallou uh. Mite'n Bible hon sim ding ua, hon theisiam ding ua, thusinsakna diklou a neihte uh hon mukhe ding uh chih lau ziak a ana khuhnate uh hi. Huaite ziakin a Bible lehkhiak di bang ana kham ua, himahleh John Wycliffe in a Bible hon letkhe pan ta hi. Huan a John Huss in a saptuam leh khovel sorkar khentuam a poimoh dan nakpi takin hon tangkoupih a, saptuam makaite saptuam a, sorkar lam a sorkar vaipo dingte sorkar a chi'n a, hiai kikhenna poimoh ahi chi'n nakpi takin hon tangkoupih ahi. Huchibang in a dissentment tuamtuam, lungkimlouhna tuamtuam Roman Catholic saptuam sung a hong om tou in a, tuabangte lak a a tawp in a Martin Luther hun hong tun tak in a, 1530 vel in a nasatak a kiphinna hong om a, huai akipan in a Martin Luther in a Roman Catholic saptuam hon pawtsan in a, amah nung in a, aman phal kei mahleh amah nungzui mite'n a Lutheran chi'n a Lutheran saptuam a hong piangkhia a, hiai tuh Roman Catholic saptuam hong pial mang khit nung a pawl hong dingkhe masa pen nawn Lutheran ana hi ahi. Hiai ma in a Roman Catholic saptuam amah a pai lai in a Eastern Orthodox Church kichi in a Roman Catholic saptuamte toh kizui mahmah in hileleng amaute sang a Orthodox zaw in a hong pai ua, huaite hi ana om a, pialmangna nihna, huaite ban ah Lutheran saptuam a hong om ahi. A dangte leng tampi gen nilou leng hun sawtpi hong lut ding ahih ziakin a tampi va gen kei ding a, hiai ah chart ka hon bawl a. Lutheran saptuam, Martin Luther in a hon patkhiak 1530 AD vel in a ahi a. Huai ban in a AD 1535 kum in a Presbyterian saptuam, John Calvin in a hon phutkhe nawn a. Huai ban in a AD 1611 vel in a Baptist saptuam, John Smith in a hon phutkhe nawn a. Huai ban in a 1729 AD vel in a John Wesley in a Methodist saptuam a hon phut khia a. 1860 kum in a Ellen G. White in a Seventh Day Adventist i chihte a hon phut khia a. Huan a AD 1872 in a Charles Russell in a Jehovah's Witness kichite a hon phut khe nawn a. Huai zoh chiang in a 1878 kum in a Salvation Army kichi William Booth in a hon phut khia a. 1898 in a mihonpi kipunkhawmte'n a Pentecostal saptuam chi in a tuni a ei lam a milimte chi a i theih maite Pentecostal group te hi hong kipan khia hi. Hichibang zel in a hong paitou in a mihingte'n amau ut bang zel a saptuam pen lamkhiak mawk theih ding bang a ngaihtuahna hong om in a pawl tampi a hong piang khe tou ahi. Ahihziakin i Laisiangthou a i et kik nawn chiang in a, i Laisiangthou in a Thukhun Lui hun apan zawlneite tungtawn in a saptuam Jesu Khrist in a lamkhiak ding genkhol in ana om a, genkhol a om bangbang in a genkhol a om hun Rom kumpite lal lai, genkhol a omna mun Jerusalem khua ah Kha Siangthou thilhihtheihna toh hong tung in a huai akipan in a Toupa saptuam, Jesu Khrist in a lamkhiak saptuam khat ana ding khia hi. Huai saptuam khat a hong din khiak nung in a saptuam lamkhetu Jesu Khrist leh a mi muanhuai sawltakpite tungtawn in a huai saptuam dik akipan a pialmangna hong tung ding ahi chi in a genkholhna ana om nawn a, huai genkholhnate chu genkhol a om bangbang in a khelhna mipa hong kilang a, huai khelhna mipa chu kua hiam mimal khat hilou in a, Toupa saptuam akipan a sinsakna awlawl a hi gen lamdang a hong om tou in a, saptuam a kivaihawmnate hih lamdang a hong om tou in a, san zawk utna, vual tungtuan zawk utna khat a hong tawp a, huai chu Pope kichi dinmun a hong om a, huai tuh khelhna mipa hong dotkhiakna leh hong tangtunna ana hi ahi chih hi i Laisiangthou akipan leh khang tangthu facts i muh theihte akipan a i muh theih ahi. Huaiziakin tuni in a thuneihna, power and authority, deih khengvalna in a pialmangna hon tun ahi. Khrist thuginpi, Johan thon 2 bung 1 tang 9-na ah, huai Khrist thugin, Christ doctrine a om gige lou a, huai Khrist thugin kaihkawina tuh pialmangna tuntu ana hi ahi chih hi i mu thei ahi. Himahleh tuni'n Jesu Khrist in a, Johan bung 17 tang 11-na ah a thumna mangngilh kei ni. A thu ziak ua kei hon gingta lai dingte leng pumkhat hong hih theihna ding un a, chi a chang 20-na na sut zop hi. I ngaihtuah ding a, sawltakte pumkhat in khe khat in ana ding ua, tuni'n a sawltakte tungtawn a hiai Laisiangthou setdet ding a ginna piak a om. Hiai a lut kik nawn in a, hiai in a gen bangbang in a, gen in a, hiai in a a chih bangbang in a chi gige lehang tuni'n hi a thute uh tungtawn a eite pumkhat a om thei nawn ding hi. Huaiziakin hiai kipumkhatna tuh Khrist thupiakte a kingak gige in a hong om thei phet ding ahi chih thei leng uthuai sa. Huaiziakin zawlnei Jeremia in ana gen, Jeremia bung 6 tang 16-na i zohna dingin sim khe leng i chi a. Jeremia bung 6 tang 16-na, Toupa'n hichi'n a chi: Lampite ah ding unla, en un. Lampi hoih omna, lampi luite tawn un. Huai ah pai unla, na kha ua dingin khawlna na mu ding uh. Amau bel huai ah ka pai kei ding uh, a chi ua, ana chi ahi. Zawlnei Jeremia in a Israel tate Babylon a pi mang a om a, salmat a pi khiak a om, Toupa thupiak a zuih nop louh ziak ua mangthang a om lai un a, a kik nawn theihna ding ua lampi ana kawkmuh tuh bang hiam i chih leh, lampite ah ding unla, en un, lampi hoihna omna en un, lampi luite tawn un, a chi ahi. Huchi mah bangin tuni'n a hiai Berean Bible Study Series ngaikhetute tengteng, Jesu Khrist min a ka hon ngetna chu, ding ni, i mit hak ni, lampi hoih en ni, lampi lui, tanglai a lampi, sawltakpite hun lai a lampi, kum zabi khatna hun lai a i Laisiangthou a kigelh saptuam ah, i Laisiangthou a kigen thusinsakna bu ah tuni'n kik nawn ni. Huai ah kik nawn le uchin na kha ua dingin khawlna na mu ding uh, chi ahi. Huaiziakin i kha ua ding a khawlna i muh theihna dingin lampi luite ngah kik thak nawn ni chih hi Toupa Jesu Khrist min in i kichialna ahi a. Huai chialna Jeremia in a a bawl lai in a, Israel mipite'n kou huai lampi lui ah ka pai kei ding uh chi'n a a nial teitei uh ahi. Tuni'n Israel tate bangin a lung ngot in a i om kei ding a, Israel tate bang in a phengphi in i om kei ding a, Israel tate bang in a lungsim kheng in a i om kei ding ahi. Kum zabi khatna hun lai a lampi, lampi lui, sawltakpite lampi, lampi chidam, sinsakna hoih, sinsakna chidam, Jesu Khrist sinsakna hiai thukhun thak ah kik nawn lehang chi'n a i kichial ahi. Hiai thugen ngaikhiate tengteng na vek tung kipahthu i gen ahi. Non zuan dia, nang leh kei.